Ẓriɣ amek ara fruɣ. Donc, akka i wen-nniɣ, teḍra yid-neɣ am winna yettaddin tixeftin neɣ tiqerracin, akken i teqqarem, kul yiwen amek yeqqar. Wa yeqqar-ak tixeftin, wa yeqqar-ak tiqerracin. Alors, imagine-toi, ad taddiḍ taqerract, ad temniḍ ad d-teṭṭfeḍ aẓerẓur, bexxu, iẓiwec. A taggara nettwaṭṭef nekni. Ur ẓriɣ ara ma tessnem teqsiṭ-agi. Yenna-yak, yuddi-tt bac ad yeṭṭef, ṭṭfen-t. Daɣen netta nekni, ur neẓra amek ara tefru, ur neẓra anda tleḥḥu, ur neẓra anda ara nerr. Nettegririb di lkifan, widen ur d-nettmagar luḍa. Ih. A baba wten-aɣ, yenna-yas ay a mmi ɛeqlen-aɣ. A baba wten-aɣ, ay a mmi ɛeqlen-aɣ. Ma d wayeḍ yenna-yas, tcekkreḍ-iyi-d jeddi-k, imawlan-ik, a nekk la smeḥsiseɣ. Tewwiḍ-iyi d ilem-ik, ad tesɛerqeḍ i jeddi ur t-ssineɣ. Iruḥ tura. La tesɛerqeḍ jeddi ma ssneɣ-t. Nekkini nniɣ-awen, aɛrab ma tufiḍ yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi ad tawiḍ lajer n Rebbi. Même i Leqran, ruḥet ad tnadim mliḥ. Même i Leqran, ittiri-d fell-asen. Même i tektabt-nsen sacrée, xas d aɛerbub, bac ad fehmen, ittiri-d fell-asen. Mi kunwi a Leqbayel ur ẓriɣ ara. Tettaɣem-t ɣef uqerru, tettaɣem-t ɣef uxenfuc ɣlin-d wuglan-nwen, tettaɣem-t ɣef tgecrar, tejraḥem-d, ikkat-iken, amek i s-qqaren, tderrit, kif kif, vous faites pas attention toujours. Wamma ma ad d-tɛeddiḍ deg ubrid tewwet-ik tderrit, ad tecfuḍ ɣef umkan-nni. Tu vas faire attention. Voilà. Donc, azul akk fell-awen, wigi d-ittabaɛen. Anyir-iw kerzen-t wurfan, yezreɛ-ten-id d lmeḥna. Anyir-iw kerzen-t wurfan, yezreɛ-ten-id d lmeḥna. Kerzen-t s useffud yerɣan, wakken ad d-tegri ccama. Kerzen-t-id mebɣir lawan. Megreɣ-tt s wurfan, iwjiden anebdu ccetwa. Ur d-iqriḥ usemmiḍ, ḥemmleɣ ad waliɣ times. Ur d-iqriḥ usemmiḍ, ḥemmleɣ ad waliɣ times. Ay ixef-iw la ttmenniɣ, ma tsum-ak-id akka teqqes. Teɛjeb-ak la tt-tettwaliḍ, lemmer deg-s teɣliḍ, ma tsum-ak-id akka teqqes. Barka ɛyiɣ deg usteqsi, yurṣaḍ acu i d-yuɣ. Ay iɣeblan d-izzin ɣur-i, ala yid-i tennuɣna. Nudan-iyi-d ufiɣ-ten. Acuɣer i knant tuyat-iw, bezzaf i ɛebbant lxiq. Tezga fell-i takemt-iw, ur yi-ɛawen deg-s urfiq. Ya tessenɣas di lǧehd-iw, tessendaf ul-iw, teǧǧa-d acḥal d iceqqiqen. Iṭij-nni d-icerqen, ha mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, ha mačči n wiyaḍ. Iṭij-nni d-icerqen, ha mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wiyaḍ. Wasaḍ i d-iṣuḥen, aql-ak twalaḍ. Ay aḥbib, agurant-d wallen-iw ad ruɣ. Ay aḥbib, agurant-d wallen-iw ad ruɣ. Et voilà, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan, leḥbab, anda ma tellam. Aql-aɣ ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ma yella win yebɣan ad d-yali, ma yella wacu yesɛa ad d-yali. Nekk ass-agi ul-iw, ma wen-iniɣ ul-iw igzer, igzer, wellah, am akkenni, ur ẓriɣ ara, amcic ad s-tefkeḍ ula ad t-yečč. Anwa i d-yettgezaren tura, wellah, am akken igzer-it wuccen. Am akken d uccen, c'est normal. Wellah, ul-iw ar t-igzer wuccen a wladi. Ur ẓriɣ ara acu d-yenna wagi. Acu a maestro-yagi, tura ma d yemma-k i d-yesɛan, ay tkumandiḍ. Mais je pense que mačči d yemma-k i d-yesɛan. Donc, voilà, acu nekkini, ruḥ iḥreq ddin Ṛebbi-inek. S lḥiǧ-ik, s Muḥemmed-ik, s ddin Ṛebbi n baba-k, ma tesɛiḍ. Yerna aql-i da, anda k-yeɛǧeb, iḥreq ddin Ṛebbi n yemma-k, taddart i k-iɛeǧben, ad k-in-ɛnuɣ. Ini-yi-d acu taddart, ad k-in-awḍeɣ arma d tawwurt n wexxam. A mmi-s n lḥaram. Bon, maɛlic, ur ilaq ara nettak lehḍur i nitni iɣyal am wigi. Alors, neqqar nekkini, yella wul ad tefkeḍ i wabɛaḍ ad t-yečč, yella wul ad tefkeḍ i wabɛaḍ ad t-yegzer. Nekkini ul-iw ass-agi, ul-iw d aqbayli, yettwagzer, yettwagzer s waṭas n leḥwayeǧ, am drapeau-agi nneɣ. Drapeau c'est d laṣel-iw. Ferḥeɣ aṭas ma ttwaliɣ akken lɣaci ttawin drapeau imaziɣen, neɣ drapeau kabyle, kif kif. Xuya, taferciṭ-nni akken i s-qqaren, taferciṭ. Nesɛa akk taferciṭ-nni. Nekkini, mi ara waliɣ taferciṭ, eh ben, taferciṭ, yerna ǧih u ǧih, iwa, ur ẓriɣ ara ssman taferciṭ, xaṭer c'est pas une fourchette normalement, taferciṭ tesɛa kan yiwet n lǧiha, nekkni snat leǧwayeh, ṣafi. Nekkini ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Nekk ad s-iniɣ i Belgayd Ṣaleḥ. U nniɣ-as-t-id s taɛrabt. Leqbayel ssufɣen Fransa. Fransa-agi, c'est parmi les plus grandes puissances mondiales. S les chars, s lbananat, s tbananin, akken i s-qqaren. S les kalachs, s les mitraillettes, ulac ayen ur d-wwin ara leslaḥ. Nekni ulac acu nesɛa. Nesɛa les fusils de chasse, nesɛa lesyuf deg Iflisen, nesɛa lemwas deg Iflisen, nxeddem-iten. Nettqerriɛ-tt, yerna nruysi nessufeɣ-iten. Keččini i d-iruḥen s welɣem, ad d-tessekneḍ akk tura, ad d-tessekneḍ ayen, les chars, ad d-tessekneḍ akk les Land Rover, ad tettmenasiḍ les Kabyles zeɛma, ad tettmenasiḍ akk zeɛma, ayen tukraḍ akk ur k-nessufuɣ ara. A Leqbayel weɛren. Iǧadarmiyen-inek i ɣ-d-isqerriɛen akka tura, mi ara nruḥ ar Lezzayer, nquqer-iten-id di la Kabylie. Armi d asmi ɣ-tettḥellilem ad d-tuɣalem, i ken-neǧǧa ad tuɣalem. Nessusem-awen, aql-aken-id tuɣalem. Mi ara d-nekker, ad d-nekker. Mi ara d-nekker, ad d-nekker. A Ben Ṣaleḥ, kker ad telḥu. Ruḥet ad truḥem. Ruḥet ɣiwlet. Wigi iregglen akka ẓran d acu d Leqbayel. A Fransa tewɛer. Nessufeɣ-itt mebla, ulac d acu nesɛa, nessufeɣ-itt. Jamais nfabriki-d lḥaǧa, nekkni ḥaca lmus. Nekkni d iḥeddaden akk si zik. Nessufeɣ-itt. Ay d-yeggran kečč ay aɛerbub i d-iruḥen s ulɣem. Ay tsekreḍ les charles, ay tsekreḍ. Wellah ar d-taweḍ Rrif i ma tessneḍ amek ad tettiriḍ. Wellah ar k-yeɛreq zznad. Wellah ar d-tkecmeḍ la Kabylie, ad tebdu, ar leslaḥ-nni-k ad terreḍ ar lqaɛa. Ma teẓriḍ amek ad tettiriḍ. Ad tmenasiḍ. Ẓer win iniɣ a Leqbayel. Ur yettmenasi ara akken i wen-qqaren Tufiq neɣ acu. D lekdeb. Il est en train de menacer les Kabyles. La preuve, atan, il fait tout pour que Leqbayel ur keččmen ara à Alger. Il fait tout que tawi les universitaires, akk la plupart des universitaires ixeddmen le mouvement-agi, lḥirak-agi, wala ma kerheɣ ad d-iniɣ awal-agi. C'est d Leqbayel akk ad ten-yettawi. Il n'est pas là pour attaquer tout. Ḥadret anda ken-tt-d-iturnin les médias belli d Tufiq. D'attaquer les Kabyles. La preuve, atan kul mi lǧemɛa, ad ɣ-d-ixdem iǧadarmiyen bac ur nettruḥ ara ar winat. Et c'est un raciste, d ṣṣeḥ. Ur yettagad-aɣ. Il a peur de nous. Wa ḥareq ddin yemma-k ma neǧǧa-k. Ḥarem yemma-k ar nefṣ l'armée-nni tesɛiḍ akka, ar d Imaziɣen akk. Ar d alin fell-ak, ay abulduk afuḥan. Neṭqeɣ-d yiwwas ɣef la Libye. Nniɣ-as ad d-nawi leslaḥ i la Libye. Acu yexdem? Iruḥ, il s'est mis en contact avec le président n la Libye bac ad attaquin Imaziɣen yesɛan leslaḥ dinna, zeɛma bac ad ten-ssegnen. Bla Rebbi, nekk mačči s la Libye akken attaquer nekkni. On va t'attaquer, on va t'attaquer, ala ḥarem yemma tgemma-k, ar tkecmeḍ d lḥebs. Am ass-a, ar truḥeḍ menotté en prison. Il y a tous les moyens. Ḥader as-teqqareḍ Leqbayel-agi yellan akk di l'étranger ṭṭsen. On est tous en contact entre nous. Ad nsi akk ad d-naf une solution. U nettaf-d des solutions. Ma hwa-yaɣ la violence tella. Yerna wellah ma tzemreḍ am kečč am lɛesker-ik. Yiwen uɛesker ur yetteddu ara yid-k. Je te jure, ad tefkeḍ l'ordre ad tirin ɣef Uqbayli, ar tirin fell-ak. A ccmata. Ar la police-agi, rebɛa ipulisen-agi tesɛiḍ akka ssexdameḍ-ten tura di Alger, ar d-uɣen ad ḍewren d lvista fell-ak. A mmi-s n lḥaram. A Ḥmed Aberkan, wali-yi-d, iḥreq ddin imawlan-ik. Luleɣ deg uxxam. Deg uxxam i luleɣ nekkini. Mačči deg sbiṭar nekkini luleɣ. Deg uxxam, deg couloir. Mačči deg couloir, deg udaynin akk. Nesɛa aɣyul, tafunast, neɣ acu anda ẓriɣ nekkini, ḍegger-iyi-d yemma dinna. Deg udaynin i luleɣ, ḥareq ddin yemma n yemma-k a mmi-s n lḥaram. A ccmata ma kečč ay ileɛben ɣef Leqbayel. Ay abulduk afuḥan. Ay yir laṣel. De toute façon, tu vas tomber. Bon, ad d-nsali Raḥim Asirem, ad k-iqqar sali-yi-d, ad k-id-nsali Raḥim. Kul ad tsaddi tiqerracin ad d-neṭṭef ẓerẓur. Kečč ad tessenqar. Ad teǧǧeḍ i laẓ. Ur nsett ara neɣ amek? D asenqer ki tessneḍ. Ula d les appâts teččeḍ-ten. Ad s-nexmel après tqerract, ad truḥ ad teččeḍ. Wa tt-tesneqreḍ. Dayen, terriḍ-aɣ ajenwi, ad nemmut i laẓ aussi. Mi laẓ d acu d-yettawi? Ad k-nceggeɛ taɣect-nni n Wayt Mangellat. Acu d-yettawi laẓ? Aẓer d acu d laẓ d gma-s n lxuf, ad twaliḍ imir d acu d aqbayli. Ay aṭeḥḥan, ḥader anda ken-ttkellixen belli il est en train de menacer Tufiq, ad ttdawaren, il est en train de menacer les Kabyles. D nekkni i d aproblem-is. Ulac Tufiq, Tufiq iruḥ, c'est bon. Il n'existe plus. Ḥeddad tzemreḍ-as, d aqbayli. Sidi Saɛid tzemreḍ-as, d aqbayli. Ḥmed Uyeḥya tesseɣliḍ, tzemreḍ-as, d aqbayli. Ruḥ sseɣli Saɛid-nni i k-ittfinansin, a mmi-s n leḥram. Ur tesseɣliḍ ara Saɛid. Ha? Saɛid mazal iḥkem. Gma mazal iḥkem. Naṣer. Ah ouais, ḥaca aqbayli, ha? A ccmata. Swa ad ruḥen akk ar lḥebs, wa tedduḍ keččini a mmi-s n leḥram, swa ulac akk wa ruḥen ar lḥebs. Kemmel tḥekmet, nɛeddin yemma-k. A ccmayt. Rebrab, awi-t ar lḥebs, ayen, d aqbayli. Anwa nniḍen? Ḥmed Aberkan, c'est facile, awi-t ar lḥebs, d aqbayli. Ur k-tettdum ara, wellah ma tdum-ak. Tôt ou tard, ad d-yaweḍ wass-ik. Wellah ar xdem akken i k-yeɛǧeb. Xdem akken i k-yeɛǧeb, ad d-yaweḍ wass-ik. Yerna il y a des exemples. Ad twaliḍ Butefliqa-inek amek yuɣal, amek yeffeɣ, amek yeṭṭaxer. Win i t-id-yuddren ad d-yerr. Wellah ar t-id-uddreɣ yumayen ar d-rriɣ. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Ur d-igri Leqran-ik, ur d-igri Muḥemmed-ik, ur d-igri l'armée-inek, ur d-igri tpulist-ik, ulac acu d-igran. Même la police-agi, les simples policiers, dayen, tewweḍ-asen ar da. Dagi sen-teqqimeḍ akk. Lɛesker akk, dagi sen-teqqimeḍ akk. Akk les militaires-nni tesɛiḍ akkenni, dagi sen-teqqimeḍ. Ḥader anda s-teqqareḍ aɛrab-nni yella yellan aṭas i l'armée-inek. Ad ddun yid-k ɣef Leqbayel. Aha, ad tɣelḍeḍ. Ils sont structurés par les Kabyles. Akk les officiers, les lieutenants, les capitaines, akk c'est des Kabyles. Sali-d les généraux ɣef yiman-ik, ḥkem ɣef yiman-ik. Mi mi d-yewweḍ rrṣaṣ, a wid ak-id-tessuliḍ akk ad d-zzin aɛrar-nsen. Wala ad tuɣal d tuffra n weɣyul deg utemmu ara tuɣalem. Aɣyul asmi t-quqren lɛesker s rrṣaṣ, ifra aqerruy-is deg utemmu, akken ad tuɣalem. Aɛrur-is yeǧǧa-t ar berra, netta yefra aqerruy-is. Vous savez même pas ce qui se passe. Suffeɣ-d aqerruy-ik, nɛeddi a Rebbi-k a Ben Ṣaleḥ. Ad twaliḍ acu iḍerrun deg uɛrur-ik. Ula d les photos ɛeryan xedmen-ak-t-id. Suffeɣ-d aqerruy-ik daxel medwed ay aɣyul. Ad tuqmeḍ aqerruy-ik ad tettetteḍ tafelsafa lḥimar wa mata. Ugadeɣ ad temmteḍ weḥd-k, ur neẓri ara akk. Suffeɣ-d aqerruy-ik ciṭuḥ wala aɛrur-ik. Xeẓẓer akka ar deffir. Ay tesɛiḍ lmeryat. Xeẓẓer akka akken tuɣaleḍ. Ay a bulldog. A tliba. A barbecue. Ẓer Fransa, Fransa kamel ad tetten dik ur ttfakaḍ ara. Ulamma mulen-k lɣaci, ulac wi izemren ad k-yečč. Ad nwali aqcic-agi ahat ad d-yali. Ciṭuḥ neɣ ad d-neddem agambar-agi. Aṭas n les rouages i yellan. Aha, ceggɛen-aɣ-d a sidi, negga. Maɛlic. Azul fell-ak. Azul a Dda Ɛmer. Ça va, ceggɛen-aɣ-d neggaz ar Iɛeẓẓugen. I maɛlic a sidi. Maɛlic, ur tewwit ara. Axi nqubel-it bien. Ameɛna ur ttukellax ara. Nerra-t d taḍsa, nerra-t d carnaval deg Iɛeẓẓugen. Allô. Azul fell-ak. Azul a Dda Ɛmer. A labas? Labas, lḥemdullah, kečč ad k-yehni Rebbi. Aql-aɣ, ur steqliq ara iman-ik, ur ttazeɛɛaf ara, ur ttazeɛɛaf ara. Ay tura akka, llan wiyaḍ, yiwen ad k-iqqar ruḥ ad d-ḥuǧǧeḍ. Neɛla ddin Rebbi, nekk ad d-ḥuǧǧeɣ. Ini-as ma yella lḥiǧ-agi deg uxxam n baba-k i yella, ad d-aseɣ. Lḥiǧ ttḥuǧǧun medden ar yemma-tsen, ar baba-tsen, ar imawlan-is. Ad ruḥ asen-awiɣ iṣurdiyen ila Rebbi sawd. Yax a Dda Ḥma. A Dda Ḥma. Ana. Yak nihni iberdan-nsen qerṣen, ad ttḥewwisen ad ruḥen ar lḥiǧ. Ad ruḥ ar lḥiǧ. Nekk dɣa akken akk axir akk, nekk ad ruḥ ar ǧahennama, ur k-ttwaliɣ ara akk, ɛyiɣ deg ddin Rebbi, aql-i 60 sna k-ttwaliɣ, ad mmteɣ, kečč ruḥ ar lǧennet, nekk ad ruḥ ar ǧahennama. Meqqar din ur k-ttafeɣ ara. Meqqar ur ttemlal ara. Ur ttemlil ara. Mi mmuteɣ kan ad afeɣ déviation, l'enfer, keččini a xuya ruḥ ar lǧennet-agi-inek a sidi. L'essentiel. Amuqla, akken ur ttwaliɣ alif, ur ttwaliɣ ba, ur ttwaliɣ ta merbuṭa, ur ttwaliɣ ta meftuḥa, ur ttwaliɣ ddin Rebbi n yemma-k, ay aɛerbub afuḥan, ur ttwaliɣ ara akk yemma-k n yemma-k. A Dda Ḥma. Ana. Akken i k-yenna Dda Lwennas, ini-ak si Maṣer i d-isuḍ waḍu. Mačči Maṣer kan, isuḍ-d aḍu, isuḍ-d i Moyen-Orient, isuḍ-d i Maṣer, isuḍ-d partout. Imaṣriyen acu k-qqaren? Imaṣriyen acu k-qqaren? Qqaren-ak nekni xayr ummatillah, nekni d lɛibad lɛali akk ar Rebbi. Imaṣriyen? Ini-as iḥreq ddin yemma-twen, ini-as ukan mačči d l'Algérie, ur yekkan ciṭuḥ n weɣrum, bla Rebbi ma tkesbem ula d abrid. Wellah, ar ad truḥeḍ. Ad ukan ad truḥeḍ ar Maṣer. Ruḥ n'importe quel village. Ar anda tufiḍ axxam yebna s lparpin, ad tafeḍ belli c'est un enseignant iɛedda di l'Algérie. C'est vrai. Akken llan. C'est vrai. Ar wasmi i ten-iruḥen, ar ctaqen ṭabba, uɣalen akk ar les bottes. Wellah, ar d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, tesɛiḍ lḥeqq. Même s devise ttxelliṣen-t, kul ccher ttaken-asen, qqaren-as une fiche de transfert en devise. En devise, ouais. Ay atmaten, iḍelli kan, les années, ur ẓriɣ ma llan wid i d-yecfan, que j'ai travaillé dans un lycée dans la gestion, mi d-yewweḍ ccher, ad txellṣeḍ en dinar, wa s-ternuḍ une fiche de transfert en franc. I lweqt-nni, nettak-asen iṣurdiyen en franc ar Fransa. Fetḥen akk les comptes di Fransa. L'Algérie, wigi iḥekmen akka, axemmen axeṣṣar deg-neɣ. C'est une façon de transférer notre argent déjà Iṛumyen. C'est une façon de payer les Égyptiens i d-iterwin, i d-ifabrikin Bumedyen, i d-ifabrikin akk, avec Anwar Sadat, avec, akk ad tuɣalem di ɣer ttarix, akk ur nettfak ara. Wigi d-ifabrikin akk les baasistes avec Saddam Hussein. Teẓram la Kabylie tesɛa ddeɛwessu. Saddam Hussein ifabriki-d les baasistes, nɣan-t daxel uxemmuǧ. La Libye. La Libye, iwet Imaziɣen, nɣan-t daxel uxemmuǧ. Anwar Sadat ifabriki-d les islamistes pour l'Algérie, wten-t s rrṣaṣ. Yemmut am uqjun. La Kabylie tesɛa ddeɛwessu. Tesɛa ddeɛwessu, la tesɛa ddeɛwessu. Bouteflika, atan ɣef tkersiwt, ur ittemmat, ur ẓriɣ ara, yezmer ḥal yemmut, ur ẓriɣ ara. Ata yemmut a Dda Ḥma, win a weddi, sakawal a weddi. Yemmut. Non, mais yir lmut. Nekkini chose est sûre a Dda Ḥma, akken yir lmut. Ddeɛwessu la Kabylie, ẓad mazal, nekk ad ferrǧeɣ i Ḥmed Uyeḥya. Wagi akk i ddin Rebbi, bu uqamum-nni, ilaq ad ferrǧeɣ s win. Ad ferrǧeɣ, ilaq ad ferrǧeɣ, wa t-id-nettfilmi, alamma yettrubi. A winna mačči d aqbayli winna, ad mmi-s teqjunt winna, mačči d aqbayli winna a Dda Ḥma. Amek tura akka? Wala mmi-s teqjunt wina, parce que aqbayli laṣel ixeddem. Mmi-s n laṣel, mmi-s n laṣel, aqbayli n laṣel. Am ubulldog-nni, Sidi Saɛid, d abulldog. Ad k-iqqar Bouteflika, ad k-iqqar Bouteflika, d argaz gar irgazen dans le monde. Iḥerq ddin Ṛebbi yemma-k, ma yella baba-k, baba-k, a Sidi Saɛid, yif-it Bouteflika. Inɛel ddin yemma-k. Ayɣer ur d-iqqar ara, à part baba, Bouteflika d argaz? Ayen ur d-iqqar ara akka? Safi Bouteflika i k-id-yesɛan, ay abaṭar afuḥ. Lmesxara wina. A Dda Ḥma, a Dda Ḥma, wina normalement, wina normalement, nekk ad awiɣ tafunast, ḥaca-k di lkuri, ur ttawiɣ ara lɛebd am win. A twalaḍ? Wallah, ar d awiɣ tafunast di lkuri, ḥaca-k, ur ttawiɣ ara lɛebd am wina. Même il sait pas de parler, ur yessin ara ad ihder a Dda Ḥma. D iɣyal akk i wwin-ten akk ar dinna ḥekmen, ṭṭfen akk leḥkem-nsen, nihni ur ɣrin ara Dda Ḥma wigad-nni. D iɣyal wigad-nni. Ad iqqim, ad iqqim akid ar ṭṭabla, ad iqqim akid ar ṭṭabla, ad s-iɛreq leḥsab. Ouais. Wallah, ar Dda Ḥmed ad as-iɛreq leḥsab. Eh oui. Akka, nekkni a Dda Ḥmed, nekkni cikkeɣ ara aɣ-ǧǧen, skud mazal Aɛraben di tmurt-ina, skud mazal Aɛraben di tmurt-ina, ur ɣ-ttserriḥen ara neṭṭef leḥkem nekkni. Ouais. Jamais ɣ-serrḥen ad neṭṭef leḥkem, yerna k-d-rnuɣ yiwen n wawal a Dda Ḥmed. Tenna-yas ccejra i tqabact, tenna-yas i tqabact, a weddi tḍurreḍ-iyi. Tenna-yas, a weddi nekk ur kem-ḍurreɣ ara, aɛekkaz seg-m i d-ikka. Bon, ur s-répondit ara i teqbaylit-agi. Taqbaylit-agi, wagi d yiwen uqcic iwaḍiyen i d-ireggmen akkagi, d yiwen uqcic iwaḍiyen, ur s-smeḥsiset ara. Mačči d tameṭṭut, mačči d, marki-d kan iman-is taqbaylit. Wagi d yiwen uqcic iwaḍiyen. Txedmeḍ la photo-nni d taqbaylit. Yettili-yas i la famille-nni yenɣan Ḥmed Umerri. Donc, ur smeḥsiset ara. La famille, yettili-yasen i kra la famille n win i yeɣran, n widak yenɣan Ḥmed Umerri, ur smeḥsiset ara. Wagi ssneɣ laṣel-is, parce que yenna-d akka, yexdem-d un autre profil, d'ailleurs ɛeqleɣ lehdur-is. Donc, a Dda Ḥmed, d taqcict, a Dda Ḥmed, ini, d taqcict-nni ifuṭan akken di la photo-nni ran akka. Mačči d taqcict, d argaz ixdem-d la photo n teqcict, un profil exprès. Wala yiwen commentaire tura akka texdem-ak-d akka, ba, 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 waqila d tina, icba-d Rebbi d wina. Ur ẓriɣ ara, d wina, taqcict, taqcict. Ak teqqar Boutef mieux que toi, ak teqqar, ruḥ, a yemma-y, a yemma-y. Anwa iheddren s ccɣel-agi? Ḥaca iwaḍiyen i iheddren sya. Non, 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 llan iwaḍiyen, llan iwaḍiyen, llan ṣḥab Umecras, llan ṣḥab Bni Dwala daɣen. D netta kan i ssneɣ, d aṭḥan-agi i ssneɣ, parce que asmi d-hedreɣ ɣef Ḥmed Umerri, d aṭḥan-agi i ssneɣ. Iripunday-d a Dda Ḥmed. Aṭas iwaḍiyen d irgazen, d imdukal-iw, ar ttɛuzzuɣ-ten, atnad ɣur-i akka tura, il y a beaucoup de gens de Wadia, u yerna ad sen-d-iniɣ belli tameṭṭut-iw d tawaḍit, bla qedder, u kullec. Alors, nekkini a Dda Ḥmed, nekk a Dda Ḥmed, mmi amenzu ilul i la clinique iwaḍiyen. Alors, c'est pas la peine, yeɛni, ad nruḥ ad k-id-nadiɣ, ad nruḥ ad k-id-nadiɣ, mačči d aḍeggal ad k-id-nceggeɛ. Nekk kan iruḥen ad k-id-nadiɣ, ad k-id-kkseɣ taɛebbuḍt n yemma-k, wa k-sserɣeɣ. Ǧǧan-aɣ seg-s a Dda Ḥmed, tezɛef ara iman-ik seg-s. Nekkini a Dda Ḥmed, aql-i la région-imi, mačči n iwaḍiyen, nekkini aql-i la région, aql-i nekkini n Ɛin Zawiya, ma tessneḍ Ɛin Zawiya. Ssneɣ Ɛin Zawiya, la famille Ccixi, tessneḍ-t? La famille Ccixi, ouais. Ih, seqsi Nna Ḥmed Aberkan, akken i ssneɣ. Ouais. Nekkini dina, fell-ak yessa lxir a Dda Ḥmed. Nekkini aql-i dagi di Fransa a Dda Ḥmed, kečč anga telliḍ? Wellah ar aql-i Fransa, ula d nekk aql-i lǧiha Orléans. Orléans? Mais nekk, ça fait pas longtemps i d-ruḥeɣ ar Fransa. Nekkini 2012, à peu près, 2013. Ah, tezwareḍ-iyi-d, nekk en 2014 i d-uliɣ a Dda Ḥmed. Ah ouais. Awa, nekk mačči zik, mačči zik akka. Mi d acu nekk ula d regroupement familial a Dda Ḥemmu, ula d tmeṭṭut, ula d akk ar daki direct. C'est-à-dire, nekkni c'est autre chose akk, nekkni lḥaǧa nniḍen. Atan, ṛwaḥ kan a Farid, ad k-d-waliɣ ɛemmi aqbayli ad twaliḍ, ad k-iqqar nekk d amaziɣ. Ah ouais. Ad k-iqqar d amaziɣ. Ad iḥrez Ṛebbi. Ncallah a Dda Ḥemmu, ad k-iḥrez Ṛebbi, ula kečč ad k-iḥrez Ṛebbi warraw-ik. Viens, viens, hat, hat. Muqel, ini-as i Dda Ḥmed, ini-as azul ay amaziɣ. Azul. Azul. Ad k-teqqar azul ay amaziɣ. Atan Farid, hat. Azul a Farid. Azul, ma k-d-ina mon meilleur ami, qqaren-as Farid. Sɛiɣ gma diɣ qqaren-as Farid. Allah ibarek. Waki semmaɣ-as ɣef xuya a Dda Ḥemmu. Yemmut en 2007, gma-yak a Dda Ḥemmu, yemmut en 2007, la veille lɛid. Azekka ṣṣbeḥ d lɛid. Paix à son âme. Ouais, les terroristes i t-yenɣan a Dda Ḥemmu. Akken axir diɣen ma yeḥḍir ara lɛid diɣen. Wacu yeḥḍer ddeɛwessu ay awi a wlidi. C'est un officier de police. Ah, cwi ma yeḥḍir ara lɛid, wellah ar cwi. La s-yeɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. La s-yeɛfu Rebbi, ɛla kulli ḥal, d aya d-nini. D ayen i yellan a Dda Ḥemmu. Acu, ih? Wellah ad teqṣer akka kam ṛṛeḥma. Awa, nekkini, ẓriḍ, nekkini, wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, yettɣiḍ-iyi lḥal, dɣa mi d-tuddreḍ lɛid-agi, atan tura Remḍan ay theggi iman-is ad iruḥ ar tmurt, en vacances, ur tettu ara dduru, ad d-yečč ɣef yiman-is dinna, ad ten-ifels akk. Wellah, ad ten-ifels akk. Ad ten-ifels akk. Ẓriḍ, cclaḍa tura ad tafeḍ 4000, ad yaweḍ Remḍan ar din, 50000 i uqerru. Ẓriḍ, d axeṣṣar. D amcum. Wellah ar d tawaɣit. Ẓriḍ, qqareɣ a weddi, Remḍan-agi c'est un immigré, yesɛa idrimen. Normalement, mi yewweḍ ar din, kullec baṭel. Mi nutni, d nutni i s-d-yernan iṣurdiyen. Après, mi ifuk Remḍan, Remḍan ad d-yuɣal, ur ẓriɣ la Suisse i yettɛici neɣ anda, ila Belɛid diɣ, anda akka telliḍ waqil i yettɛici lɛid, lɛid ameqqran. Anda? Anda akka telliḍ keččini? Di Zawiya. Ala, deg winna, awa, c'est un immigré, ula d lɛid, c'est un immigré. Ah, daki, daki, oui, oui. Ila lɛid amecṭuḥ, ila lɛid ameqqran. Des immigrés. Ah, mi lluẓen kan ad ruḥen ad sɛeddin les vacances i tmurt. Kullec xaḍes. Yerna, anwa i d lehẓuẓ? Ad Leqbayel i d lehẓuẓ. Ad Leqbayel i yettṣerrifen, Leqbayel i yettuẓumen, d Leqbayel i sen-d-yettaken, d Leqbayel i yettfeǧǧiǧen leɛyud. Wellah ar a Dda Ḥmed, d Leqbayel i ixeddmen kullec. Wellah ar d Leqbayel i yettṣerrifen, d Leqbayel i yettjirin, d nihni kullec. Akka i s-nniɣ i Ḥmed Gayed dagi, Ṣaleḥ Gayed dagi, qqareɣ a weddi, Iṛumyen-nni, acu kan mačči d Leqbayel, ur tteffɣen ara. Ad tessekneḍ keččini, ad tesxelɛeḍ keččini s rebɛa d uccar-ik, iccar-nni n Wehran déjà. Asmi, nekk asmi lliɣ i Wehran, puisque lliɣ i l'École nationale d'administration d'Oran, ttawin-aɣ, deuxième région. La deuxième région. Ttvisiti-d akk les tunnels-nni, anda ttaǧǧan les Russes leslaḥ. Abla Rebbi ma yella un soldat i yessen ad itiri s leccar. Wellah ar din i tuɣ nekk a Dda Ḥma. Wellah ar yiwen, le quartier général din i nsett des fois, 19 juin, atan à côté. Yak a Dda Ḥma, twalaḍ lkazirna-nni, deuxième région, s-qqareɣ GRT, tin n Sinya. Ah, Sinya i telliḍ. Ruḥ ar din, wellah, ruḥ ar Sinya. La FRAC. Tesɛa tin la FRAC transport-nni. Eh, ssneɣ, ẓad axaṭer l'école nationale din. Dda Ḥma. Ah, mi hna l'école nationale d'administration de l'armée i tt-yeṭṭfen. Nihni, wa. Asmi yella Cadli din i telliḍ neɣ asmi iruḥ Cadli? Ah, wala, mačči asmi yella Cadli, nekkini, waqila icba-d Rebbi imir-nni Zerwali i yellan, wellah ma ẓriɣ akk d awi yellan le président imir, a Dda Ḥma, ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ ar ttuɣ. Non, asmi la deuxième région militaire. Nekkini, asmi yella Cadli, asmi yella Cadli. En 95. Asmi yella Cadli. C'est pourquoi tu pleures là? Smeḥ-iyi kan a Dda Ḥma. Asmi yella Cadli, lieutenant-colonel. Yesɛa lqahwa dinna, Café Riche. Vas-y, semɛi kan a Dda Ḥmed, vas-y, vas-y. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Dayen. Dayen, ur ttru ara tura, c'est bon. Ar wili yak qqaren-aw-d amuṭu. Ah, ad d-nawi, ad d-nawi. Y a pas de problème. Vas-y, vas-y, ahan tmudd-am-t-id mama, vas-y. Amek qqareḍ a Dda Ḥmed? Meɛna d nekkni la cadli dinna deuxième région militaire. C'est lieutenant-colonel. Après, netta iruḥ-d Ḥmed Uḥya, ixdem le stage pratique di l'École nationale, Ḥmed Uḥya yeɣra Lmuradiya. Ixdem stage pratique akked les Russes di 19 juin. Din i yessen Cadli-agi, après asmi yuɣal Cadli, netta i t-yewwin maḍi ar din. Ah oui. Eh, kullec d afus. Après, ikruci. Uxenfuc n tdellaɛt, ikruci ar ɣur-s. Ouais, lmizirya. Acu bɣan a Dda Ḥmed, bɣan ad ɣ-summen s la paille, idammen ad ten-swen. Wellah akken, ih. Wellah bɣan ad ɣ-summen s la paille. Ih, akka kečč, kečč d warraw-ik, ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ṣaḥit a Dda Ḥmed, ula keččini ruḥ di lehna, ara beɛd kan, ncallah. Bɣiɣ ak-d-nɛiwen wawal a Dda Ḥmed. Anɛam. Ur ttazeɛf ara, ur ttazeɛf ara, xaṭer ma tzeɛfeḍ, tzeɛfeḍ kan iman-ik. Wellah ar ṣṣeḥ. Wellah, akken ad d-iniɣ ara, bussan, azemḥ ad mmteɣ en direct. Non, beɛd ccer a sidi. Mazal, mazal lbaraka, ncallah. Parce que des fois, yettɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ya, wa Dda Ḥmed, ad tḍurreḍ kan iman-ik, wellah ad tḍurreḍ kan iman-ik. Awer d-uɣaleɣ, awer d-uɣaleɣ, l'essentiel ad iliɣ ssakiɣ Leqbayel-nneɣ imeɛzuzen. Ḥemmleɣ Leqbayel, j'aime vraiment les Kabyles. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Ḥmed, ula nekkni nḥemmel-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, allez. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-ǧawla a Dda Ḥmed, ṣaḥ. Salam ɛlikum. Ṣaḥit a Dda Ḥmed, in-as au revoir, in-as au revoir, in-as bye bye. In-as bye bye. Allez, bye bye. In-as au revoir. Ḥatta a Dda Ḥmed tettru, ṣaḥ, salam ɛlikum. Allez, tanemmirt. Voilà, Leqbayel imecṭuḥen, imeɛzuzen, atan, voilà, c'est neḥbes. Voilà, c'est difficile des fois de voir comme ça une famille kabyle, msakit, ula ad ɛicen di tmurt-inna, s warraw-is, ad d-isker arraw-is dihin, keččini ad tɛiceḍ di tmurt n lɣerba, yerna ad tḥusseḍ iman-ik bien, arraw-ik ils sont bien, a sidi, alors que tamurt-ik, tu te sens pas bien, tu te sens d aberrani, lluɣa lɛarabiya, la règle, ad kkaten igerdan, ad kkaten arraw-ik, ad tesnaɣeḍ d ccix kul ass ad ten-teɛnuḍ tewwteḍ mmi, yerna ad tafeḍ d aqbayli yesɣar lluɣa lɛarabiya yekkat mmi-k, neɣ d aqbayli la yesseḥfaḍ i mmi-k amek ay yessirid lmeytin, mais c'est malheureux, c'est malheureux, anda nessaweḍ ay atmaten, anda nessaweḍ, anda nessaweḍ. Muqleɣ si ṭṭaq, mazal itran deg yigenni. Ul-iw ixaq, yamek tura yetthenni. Yuɛer lefraq, d lmeḥna wa tebda ass-agi. Ṣṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekkini. Muqleɣ berra, ala yettraǧu ṭaksi. Ḥezneɣ teẓra, ma ruḥeɣ ad yi-d-twali. Tebda-d lehwa, tekkat-d am leḥzen fell-i. Ṣṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekkini. Ay bdiɣ leḥḥuɣ, xelḍen waman d Acḥal i ruɣ d lḥal la yettru yid-i. Ass-n ad cfuɣ iḥzen ula d igenni. Ṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekki. A Lwiza, la ttruɣ ula d nekkini. Ṣber i lmeḥna i yuran ad iɛeddi. A Lwiza, la ttruɣ ula d nekkini. Ṣber i lmeḥna i yuran ad iɛeddi. Tenniḍ-iyi ṣeɛben wussan i uɛeddi. Tenniḍ-iyi ṣeɛben wussan i uɛeddi. Ttmekti-yi-d ɣas akka teǧǧiḍ-iyi. Sferḥ-iyi-d melmi ara d-tezziḍ ɣur-i. Sferḥ-iyi-d melmi ara d-tezziḍ ɣur-i. Et voilà. Ayt Mangellat, ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit ɛzizen, nebɣa ad nefreḥ ula d nekkni, nebɣa ad nezzi ar ɣur-s. Bien sûr, taqbaylit nḥemmel-itt, nḥemmel-itt mliḥ, nettalas akk deg-s. Ma tebɣam yiwet taɣect Meɛtub Lwennas, ad d-nawi Meɛtub Lwennas, ad nwali tura ma yella wi yebɣan ad d-yali. Linda Tafsut, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Linda. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Tagi diɣ d yiwet teqbaylit i ixeddmen lmiti i yergazen. Dagi di Fransa, d taqbaylit txeddem lmiti i yergazen, d argaz. D aqbayli. D aqbayli. C'est-à-dire, Azul a Dda Ḥmed. A Saɛid, azul a Saɛid, azul fell-ak. Azul fell-ak. Amek, ça va? Labas, aql-aɣ ǧǧan-aɣ i ṭṭlam tameddit-agi. Anwa wen-igezmen trisiti, lewhama, neɣ? Imken icebba i Rebbi. Awa, ad s-nsiwel i Laṭif, ad s-nini awen-d trisiti-nni tgezmeḍ akka, netta d Masi, ah. Wellah, ara ṭṭabla, attan, ara nsett ciṭuḥ lqut, atan ǧǧan-aɣ i ṭṭlam. Amek tettekkes, mazal tettekkes trisiti ar tura? Wellah, ar mazal. Ba, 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 awa, Gayed Ṣaleḥ-agi yestufa. Ar d-yestufa. Attan terwi dinna ɣur-sen, ǧǧayen-nsen. Ur terwi ara, ḥader ad ken-ttkellixen, ad terwi ar iqerray-nneɣ i terwi. Terwi kan ar iqerray-nneɣ. Awa, d ṣṣeḥ. Mi ḥwaǧen ad ɣ-d-ssiwlen, mi fukken ad ɣ-ḍelqen, akka i s-yenna Lwennas. Am tmegḥelt, ttbeddilen tayet. Voilà. Wellah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asmi tkumasi qqaren-ak xawa, umbeɛd ad ḍeggren. Xeẓẓer tura, lukan ad nehḍer kan lḥaqiqa, ad nehḍer la vérité. Fransa ur tesɛi ara lpitrul. Fransa ulac d acu tesɛa, tesɛa le tourisme. Tesɛa la Tour Eiffel, tejmeɛ-d iṣurdiyen. C'est tout. Trisiti H24, aman H24, ḥman, lgaz H24. Nekkni, anat lgaz yella, lpitrul yella, trisiti, ibarajen, ma ɛǧeb-asen ad xedmen ibarajen, ula ad ttruḥun waman ar lebḥer, abaraj n Taxuṭ, zemren ad xedmen trisiti deg-s. Sans aucun problème. D'ailleurs, nnan-ak abrid-agi atan yeččur à 100%. Yenfel. Mačči ala dinna. Tura lukan zemren ad xedmen abaraj, par exemple, lǧiha-nni, ma ad truḥeḍ deg Ilulen, ad tṣubbeḍ Ilula, Bubhir, Bubṛun, lama zemren ad xedmen abaraj dinna diɣen, u trisiti H24 ad tili. Aman H24 ad ilin. Ad ten-id-frinin ciṭuḥ. Akka xeddmen dagi. Aman ad ṣubben les Pyrénées, ad ṣubben à 200 kilomètres à l'heure, xeddmen-asen des petits ponts, twalaḍ, tṛumarkiḍ, xeddmen-asen amek i ttqerriɛen. Illa wanda leḥḥun après, ad ruḥen à 200 kilomètres à l'heure, ad sen-xedmen les ponts-nni, ad ten-id-ttṣerriɛen ciṭuḥ ciṭuḥ. 50, 60, a sidi, mi d-wwḍen ɣer la plaine, ad tafeḍ leḥḥun waman 10 kilomètres à l'heure, neɣ 5 kilomètres à l'heure, anebdu ad ten-id-tafeḍ. Anebdu, xas yella unebdu, aman-nni toujours qqimen. Nekni walu, nekni ḥaca takerḍa, ḥaca lǧib, la sablière, ṛṛmel baṭel. Dayen, ulac, ulac. D'ailleurs, asif-agi nneɣ n dagi, n Wat Sibaɛu, yekfa. Ah oui, ččan-t akk, ččan-t, ččan-t, ččan-t. Ḥedd ad yettlibri, Ḥmed Uḥya yettekki, Ṣeddiq yettekki, ttekkin akk, Ḥennaci yettekki, ad ttekkin akk, ilaq ad ruḥen akk ɣer lḥebs. Ayen wwin akk, a ddin n Ṛebbi-nwen. Ad tesɛuḍ axxam, un appartement, d aẓad d acu i ilaqen. Tesɛiḍ, par exemple, xemsa setta warraw-ik, a xuya, kul yiwen xemmas l'appartement, maɛlic, ruḥen ad zewǧen. Keččini, ad tesɛuḍ un appartement akked tmeṭṭut-ik, neɣ studio. C'est tout. Ulac la villa. Ɛna ddin n baba-k. Acu la sablière-agi? La sablière. Ulac. Bla ddin yemma-k ma tkesbeḍ-tt. Ahan meskin kksen-as trisiti wagi. Aqcic-nni, wagi kksen-as trisiti, iruḥ meskin dayen. Donc, nniɣ-d Linda Tafsut, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a weltma, hedreɣ-d fell-am, nniɣ-as wagi d argaz, d tameṭṭut ixeddmen le métier n wergaz, ur n-teqqar acu le métier txeddem. Le métier iweɛren mliḥ mliḥ, le métier pas uniquement physique, mais aussi yella ta, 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 yerna d taqbaylit, dagi di Fransa. Ih, ih, neḥwaǧ-itt. Ṭa, ṭa, Ben Ṣaleḥ. Nesɛa wid yetttirin ula d nekkni. Nesɛa les snipers. Anda telliḍ ad k-id-piciɣ. Azul a Linda, ma tesleḍ-aɣ-id, j'aimerais bien ad d-taliḍ. Tqeṣṣreḍ ciṭuḥ, ad ɣ-d-thedreḍ. Mačči fell-i ad tiriḍ a Linda, ah? Am d-mleɣ wufag ad tiriḍ. Rabeḥ Ɛifan, azul fell-ak, azul fell-awen arkelli, atan Rabeḥ ass-agi yid-neɣ. Ah, aucune réponse de, bon, s tuffra, peut-être. Lameɛna ilaq ad teẓrem belli a Leqbayel belli nesɛa tilawin dagi di Fransa, célibataires, ur zwiǧent ara, ur ḥwaǧent ara argaz, ça va? Ḥwaǧent akarṭuc, rrṣaṣ, c'est tout. Elles sont là prêtes pour défendre la Kabylie. Hedreɣ-awent-id parce que ssneɣ-tent, ça va? Ttqeṣṣireɣ yid-sent. D tiqbayliyin, ils sont prêts. Llan yergazen dagi, di l'Europe, di Fransa, llan yergazen di l'Afrique du Sud, llan yergazen di Canada, ils sont dans l'armée, ils sont prêts, ils sont entraînés pour beaucoup de choses. Ḥader ad s-teqqarem Leqbayel d ṛṛuxas. Mačči d ṛṛuxas nekkni. Mačči d ṛṛuxas. D ṣṣeḥ, nettsusum, nettsusum, nettsusum. Rkeḍ-iyi, maɛlic. Rkeḍ, rnu, rkeḍ. Mais bla Ṛebbi, nekk lukan ay tqerḥeḍ, ar k-qerḥeɣ aqraḥ n afuḥan. 10 fois plus. Wagi d aqbayli. Yeččuren wulawen-nneɣ, a ddin Ṛebbi. Axxam iqewqawen akka kna wagi, d ṣṣeḥ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ur k-ttṛipundiɣ ara, xaṭer ččiɣ hors sujet akk. Wellah ma ttesseɣ les médicaments nekkini. Nekkini ad k-d-iniɣ acu d amédicament. Aɣyul am keččini, ad t-rreɣ ɣef tgecrirt-iw ad t-zluɣ, d win i d médicament-inu nekkini. Acma. Ḥuddeɣ nekkini. Awal ma tḥuddeḍ, ad tḥuddeḍ yemma-k ay aɣyul. Nekkini ur k-ttḥudduɣ ara. Acu ay xedmeɣ nekkini, nekk aql-i 60 ans, acu, déjà ur zmireɣ même pas ad azzleɣ. Bon, zemreɣ ad azzleɣ ciṭuḥ. En tout cas, nessupprime akk winna tiɣuyal-agi d-yettabaɛen akka. Ruḥet a wlidi, atan llan live n waɛraben. Wala ha-tt-an tella yiwet tmerrukit din, ar ɛeryan a sidi. A wen-fkeɣ ayen, ruḥet ad twalim timerrukiyin, ad twalim taɛrabin. Wala ha tella yiwet l'Arabie Saoudite, attan décolleté, ad txeddem live. Ruḥet ar ɣur-s a sidi, ṭixret i Ḥmed Aberkan. Ur ḥwaǧeɣ ad tqerrem ar ɣur-s a sidi. Ruḥet ar ɣur-i bac ad d-tregmeḍ nekkini, neɣ bac ad ddin Rebbi-inek a sidi. Ccmat. Wellah a sidi. Bon, atan ad tt-syiɣ, ad ken-id-ssaliɣ, anda ẓriɣ nekkini, c'est impossible, c'est impossible. Ad nwali, ad nɣenni akka yiwet. Ay a ddunit m leɣrur, ibuṣa win kem-yuɣen. Zemreɣ ad tt-id-ɣniɣ am netta, ha? Netta d agerjum i yesɛa, d agerjum. D abeɛzeq i yettbeɛziq mi ara yettɣenni. Ma ruḥeɣ ur d-frineɣ ara, ur ikkatet ay iḥbiben. Ur yezgilet ama d ifadden kkawen ad ttɣaren. Ɣliɣ-d deg urebbi n tmara, lɣerḍ-is i t-iteqqen. D ayen ǧǧiɣ akkin n tasa, ẓriɣ d acu i d-yessnen. Ula d leḥmala tnufeq, ad d-iniɣ tufa bab-is. Ḥbib ukud tedduɣ yeɣreq, deg umḍiq i d-yeḍher yixef-is. Ma d tayri-w udem-is yeḥreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Ffeɣ ad teddum lḥeqq, asefru yid-i ccɣel-is. Ur mačči d amaynut ar ɣur-i mi d-yenfa. Awit-iyi di tewwurt, samḥet-iyi ay imawlan. Ɣas ḍemmet seg Ur tt-id-ttɣenniɣ ara am Meɛtub Lwennas. Win akin ad d-ɣenniɣ taɣect am Meɛtub, sik yeskaddeb. Ɛawed ɣenniɣ taɣect n Lwennas Meɛtub, ttemcabi, à ma manière, akken ssneɣ. Voilà, ad nessali ahat, ur ẓriɣ ara ma ara wen-d-yalin, neɣ. Taɛkumt tersa f tuyat, berzeɣ isaflen lmeḥnat, ulac win ur d-icuḥ. Yiwen-iw texreb teswiɛt, yeččur wul-iw d cceḥnat, ẓerẓegeḍ i lefruḥ. Ɣas nadi jab ssnat, wi k-yennan meqbul ṛṛuḥ. Ɣas nadi jab ssnat. seg-m rǧiɣ leɛnaya. Ṣṣbeḥ meddi k-ttweṣṣiɣ uqbel ad d-yeḍru waya. Ṣṣbeḥ meddi k-steqsiɣ uqbel ad d-yeḍru waya. A yir tagnit i d-ɣliɣ, yefsi urkas ur sukiɣ, ad ḥḍer-d tizi n trewla. Imalaɣ armi tt-rniɣ, di tettaǧǧaḍ ma ɣliɣ, seg-m rǧiɣ leɛnaya. Ṣṣbeḥ meddi k-ttweṣṣiɣ uqbel ad d-yeḍru waya. Ṣṣbeḥ meddi k-ttweṣṣiɣ uqbel ad d-yeḍru waya. Allez, on y va. Ad nruḥ ad nessali abɛaḍ nniḍen. Akka, ad nqeṣṣer cwiya, zgel aql-aɣ newweḍ 100 et quelques, tura aql-aɣ 81. Ur yeɛjib ara Maɛtub, neɣ amek? Ah, non, quand même, surtout Lwennas. Aql-aɣ nettqeṣṣir wway-gar-aneɣ, 60 sna, 62 sna, nekkeḍ ay gembar, mačči kif kif, am asmi lliɣ jeune, oui, asmi d-wwiɣ, wellah ar d-wwiɣ arraz di la chaîne 2 ɣef ugambar, hein. Wellah ar d-wwiɣ d arraz di la chaîne 2 ɣef ugambar, les années 75, 76, avec Crif Nadir, il m'a remis des CD, Lḥesnawi, des CD, lweqt-nni, acu ulac msakit, ur sɛin même pas ordinaire i d-fkan. Fkan-iyi-d des CD, à cause la frappe, une belle touche, ki d-nnan akk-nni. Voilà, imir Mǧahed Ḥamid ulac-it même pas existé akk. Ḥamid après, asmi yella Crif Nadir. Voilà. Mačči ad zuxxeɣ, ad zuxxeɣ s yiman-iw, mais ad zuxxeɣ. Et bien sûr ad zuxxeɣ. Ih, wayen xedmeɣ i teqbaylit, ur xdimeɣ ara ana. Ad zuxxeɣ. Ad zuxxeɣ, ih. Arezqi Ḥabrac, azul. Aql-ak-id sriɣ Arezqi, normalement d keččini. Karim Seḥnun, deg Iɛeẓẓugen, non? Karim Seḥnun iruḥ, la, la, la. Amek, bon, ad sliɣ Arezqi, Arezqi. Amek ad sliɣ Arezqi, iruḥ ar Karim Seḥnun. Karim Seḥnun si Ɛeẓẓugen, non? Allô. Arezqi Ḥabrac, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ça va. Wellah ar ça va, i kunwi? Alḥemdulillah. Neɣsen-ak i ɣaci. Aql-aɣ 84. Allah ibarek. Ɛummen. Ad sen-d-nawi yiwet n Ɛli Ideflawen. Wellah ar xas, ɣur-k ugambar dinna. Ur sɛiɣ ara. Wellah ma sɛiɣ, ur ssineɣ ara. Ɣenni, wet-d keččini, kan ad tt-id-ɣenniɣ. Mi ilaq agiṭar, nekk agiṭar atan ulac-it dagi. Neɣ ma yella, xaṭer Ɛli Ideflawen ilaq lmoderne, wagi atan regleɣ-t classique. Ah ouais. Anta taɣect i tebɣiḍ, Ɛli Ideflawen? A tin akken ur tufiḍ d acu i d-jniɣ. Ǧǧ ad waliɣ, normal, ur cukkeɣ ara zemreɣ s umundul, meɛna, xaṭer ilaq ad tt-id-nesyi, a Dda Ḥmed, ad tt-id-nesyi. Ur tufiḍ d acu i d-jniɣ, ala tazmert iɣallen. Ur ah, ça va. Ruḥ. Mi ad tɛeggeḍ ciṭuḥ, ha? Ur tufiḍ d acu i d-jniɣ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara tugadem? Ǧǧet-aɣ abrid-nneɣ. Ifassen ur kksen ara, ani tiɣmi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lamana ibeddi zemren. Mi d-tesseqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, iwumi ara tugadem? Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, iwumi ara tugadem? Bravo, a sidi, ak-qqaren akk bravo. Voilà. Les anciens, tura ad fell-awen, axaṭer netta, ẓriɣ amek, ilaq ad t-régleɣ akken nniḍen, parce que llan les réglages classiques, akk Ayt Mangellat, Lwennas, Meɛtub, irkelli, llan les réglages akk Ɛli Ideflawen, Ferḥat, winna, j'ai beaucoup plus avec une guitare, attan i texzant, wala deux guitares i texzant. Dayen, kan ẓriɣ akka, ad t-id-heggiɣ. Mi ayen yeɛnan akk mazal ur t-id-nɣenni ara. Ṣṣeḥ akk ayen fi nettnadi nekkni akk ur t-id-nɣenni ara. Ruḥ kemmel, kemmel, ɣenni-d keččini, pas de problème, neɣ ini-t-id d asefru, ma tebɣiḍ. Tugadem ataya deg uqerruy-iw. Ma sɛiɣ kra igezzem, ataya deg ixef n yiles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara tugadem? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwumi ara tugadem? Akka a Dda Ḥmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Meɛna seg lla di Tizi Uzzu nexdem cwiya akka gini n tenḍimat akk ɣef le 20 avril-agi, nessi akk kra n lehdur akk qqaren azekka le 20 avril-agi-ni xemmen-d un groupe zeɛma xellṣen-ten. Arraw n Naɛima Ṣalḥi. Aɣ-wten, aɣ-wten, aɣ-wten yergazen le 20 avril-agi, aɣ-xemmen lmacakil. Awa, tura ad nwali acu la menace-agi d-ifka akka uɣyul-agi, Gayd Ṣaleḥ-agi, mmi-s n leḥram-agi, raciste-agi, c'est un grand raciste, yekreh Leqbayel si zik. D'ailleurs, aṭas militaires, asmi yella lkazarna netta, c'est parce qu'il était dans une caserne, di Ṣṣeḥra, yella di Tinduf, yella Tamenrasent, yella di Qsenṭina, yella un peu partout, aṭas n warrac i d-issawlen, nnan-ak ixdem deg-neɣ leɛǧeb s Leqbayel. Yettarra-ten ar lḥebs, ma ak-iniɣ ixdem axeṣṣar deg-sen, yekreh les Kabyles. Donc les militaires-nni akk i yesɛeddan, neɣ les appelés i yesɛeddan l'armée, anda yella Gayd Ṣaleḥ, ilaq ad manifestin tura, ad d-seknen iman-nsen di Facebook, ad hedren, ils vont témoigner comme quoi c'est vrai, c'est un grand raciste, comme quoi les paroles-nni ihedder akkenni, comme quoi listiɛmar, neɣ kecmen-d lxariǧ, neɣ acu, c'est adressé uniquement aux Kabyles. D Leqbayel akk i d aproblème-is. D Leqbayel i d aproblème. Yiwwas i d-neṭqeɣ, nniɣ-as, nesɛa leslaḥ i la Libye, iruḥ ixdem l'accord yid-sen, atan ad ten-kkaten, l'armée libyenne tekkat Imaziɣen dinna, kan akka pour rien. D'ailleurs, yella uqcic-nni d aqbayli, ilaq ad s-nessiwel, ad d-témoigner, ad d-yini amek i tḍerru akk. Ihi, mačči aya Gayd Ṣaleḥ i ikerhen, le pouvoir akk ikerh-aɣ. Wagi k-iqqar, tu réponds pas à Dda Ḥmed, k-iqqar, je t'avais dit, Faḍma n Sumer, c'est la cousine de Sidi Saïd, et que t'as dépassé envers sa famille. Nekk ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Amexluf, Faḍma n Sumer, je la considère pas comme une Kabyle. Faḍma n Sumer tuɣ Bubeɣla, tuɣ Aɛrab, pour moi, elle n'existe pas di tmurt, deg wallaɣ n Uqbayli. Faḍma n Sumer, xdem-as la croix, une bonne fois pour toutes, si d tadrar akk. D'ailleurs, Faḍma n Sumer, ils ont financé Waɛraben fell-as, ad s-xedmen, ayennat, ad s-xedmen lfilm. Déjà, ilaq ad teẓreḍ belli Faḍma n Sumer d yelli-s n Ccix Lǧameɛ, Faḍma n Sumer n At Werǧa. Baba-s d Ccix Lǧameɛ di Micli, Bubeɣla i s-yuɣen d aɛrab, alors ur tt-id-ttader ara akk. Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, iwet aqerru-s ar lḥiḍ. Ulac din ttkal. Tixret-a, ur ttader. Yella wasmi i d-udreɣ Faḍma n Sumer nekkini, merḥba Dihiya, merḥba a Ṭawes Ɛemruc, merḥba, mais tagi, c'est bon. Yekfa lfilm-is tagi. Lfilm-is yekfa. Ccariṭ yesɛa 28 les épisodes, yekfa. C'est bon. D ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, tesɛiḍ lḥeqq. Voilà. Ur ilaq ara akk ad tt-id-tadrem akk. L'histoire-nneɣ nekkni, ttbehdila d tagi. Faḍma n Sumer d ttbehdila d Leqbayel. Faḍma n Sumer d Ḥmed Uyeḥya. Faḍma n Sumer d Sidi Saɛid. Faḍma n Sumer d Ɛmer Ben Yunus. Faḍma n Sumer, ẓriɣ, d Xalida Mesɛudi. C'est pas la peine akk ad, win yebɣan yebɣa, win ur yebɣi ara iwet aqerru-s ar lḥiḍ. C'est bon, yekfa lfilm. Voilà. Tarix, l'histoire, amezruy, yeẓra acu d-iqqar. Xaṭer lukan ur ẓrin ara Leqbayel d acu-tt, tili ad azzlen fell-as. C'est bon. Wallah, ar sxemmen yiwet n statue. Ur tessineḍ ara statue-nni sxemmen dagi deg Ferḥun, a Dda Ḥmed. Maɛlic, ad sxedmen statue, ad sxedmen kullec. Lameɛna, a gma, tameṭṭut yuɣ waɛrab, d aɛrab i tt-yuɣen, c'est bon, yekfa lfilm-is. Tameṭṭut nɣan-tt waɛraben. Ur tt-id-nettader ara, ad d-adreɣ Faḍma n Sumer yuɣen aɛrab. Ah, la, la, la. C'est bon. Win yebɣan ad tt-yerr d la star, yerra-tt d la star. I uxxam-is, i yiman-is. Qui ne me représente pas. Ulac-itt akk ar ɣur-i. D tidet, d ayen yellan. Mačči d asenfu i d-snulfa. D ayen yellan. J'ai pas inventé. Ruḥ ar umezruy ad tafem. Alors, a Mexluf, ɛemmi, sɛada. Donc, snat sɛada keččini. D'ailleurs, ula sɛada, ulac akk acu ara k-yawin ar Iferḥunen. C'est pas la peine akk. Aql-ak kečč deg At Sɛada, hḍer kan ɣef At Sɛada, ayen tesɛam deg At Sɛada. Hḍer ɣef At Yanni, ayen tesɛam deg At Yanni. Ad ak-d-iniɣ l'histoire n At Yanni, ad ak-d-iniɣ l'histoire n At Sɛada. Ad k-tt-id-iniɣ akk de A à Z, c'est une vérité. Alors, ṭṭfet kan iqemmac-nwen, tessusmem. Susmet. Couse ta bouche. Xdem-as, c'est bon. Ad k-d-iniɣ ɣef iɛeṭṭaren di Larebɛa, ad k-d-iniɣ ɣef les Aberkan n Larebɛa. Il y a bien des Aberkan di Larebɛa. Bon, mačči nneɣ, mais il y a des Aberkan di Larebɛa. Il y a des iɛeṭṭaren di Larebɛa. Wid imlan abrid i Iṛumyen. Alors, win yebɣan yebɣa, win ur yebɣi ara, c'est une vérité, d l'histoire, d ttarix, d amezruy. Ay, ttfaṣil, d ṣṣeḥ. Ih. L'histoire yella, yella. Acu, tura ad ruḥeɣ nekk ar Tizi Wezzu. Il y a bien des Turcs. Iratni, c'est des Turcs. Ɣeẓrawi, c'est des Turcs. Sṭembuli, c'est des Turcs. Rebḥen akk, labas bihum. Les Ḥamuten, qqaren-ak Tegzirt, mais c'est des Turcs. Les Bozar, ak qqaren Bni Dwala. Non, c'est des Turcs. Ay tergulem ihi ma teḍru lḥaǧa i Tizi Wezzu. Ay tettaɣem i Bumerdas ihi. Ay tettaɣem i Lezzayer, mačči di la Kabylie i tettaɣem ihi. Parce que vous êtes des Turcs. Alors, susmet kan, xaṭer yiwwas ad d-infeḍ, amek i qqaren, asif ad d-yerr, asif-nni n Ɛemrawa ad d-yerr, ad d-iḍeqqer iriran. Susmet kan. Tessneḍ amek ad teblukiḍ a Dda Ḥmed les amis? Ah, yella, eh. Aya ɣer wagi Karim-agi-ni, Mubali-agi-ni bloqué. Karim, ad waliɣ. D aneggaru neɣ d melmi kan? D cinquième, d sixième ad bduɣ s wadda. Sixième ad bduɣ s wadda. Bon. Karim Seḥnun. Aha. Bon, yella wagi k-iqqar Allah yehdik, iḥreq ddin n Rebbi, ma d Allah ay k-id-yehdun, d baba-k ay k-id-yehdun, ay aɣyul. D iman-ik ay k-id-yehdun, mačči d Allah ay k-id-yehdun. Allah ma yeẓra akk texisteḍ, ay aɣyul akk. A ccmata, Allah yettwali kan Iṛumyen, les Allemands, les Américains, acu d-snulfuyen. Ur yessufa ara akk akken iwali keččini akk. Wellah ya dik, akka d aɣyul. Karim, Karim, gummaɣ ad d-afeɣ Karim-agi, nekk ad mačči ar ɣur-i i yella. Ahan ddaw-asen wi k-d-iceggɛen, Pupi ixdem-ak-d lkir-nni seddaw. Ulac, ulac Karim-agi. Karim Silvan-agi. Aha. Nnig-s, nnig-s. Rnu, rnu nnig-s, nnig-s. Bon, Yasin, Yasin, Ḥasan, Yasin. Mexluf-agi, atan rpundiɣ-as, Ḥamid Ẓaraf, d ay sɛiɣ. Ḥamid Ẓaraf, lǧemɛa n Sariǧ, ttsellimeɣ ɣef ṣṣḥab lǧemɛa d xwali. Ad ttsellimeɣ ɣef la famille Ẓaraf dɣa, ad ttsellimeɣ ɣef Ligerraḥ, ad ttsellimeɣ ɣef la famille, ɣef Meṣṭafa Smaɛili, ad ttsellimeɣ ɣef yiwen d aḥbib-iw yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, Racid, Racid d afennan. Ad ttsellimeɣ akk fell-asen. Ad s-nini kan i Karim-agi, qader cwiya iman-ik. Wellah ma ẓriɣ anwa d Karim-agi, ma tzemreḍ ad teblukiḍ dinna, bloki-t, ur d-ufiɣ ara nekkini. Ur cukkeɣ ara dagini. Maɛlic, ad s-nanef ad t-id-yehdu Ṛebbi. Ad t-id-afeɣ. Tixras. Sina akka, akka s-nini kan. Heggiɣ ɣer Buswel. Voilà, nekk les origines-inu, heggiɣ ɣer Buswel. Voilà. Mais la Kabylie akk inu, kkreɣ-d deg Iɛeẓẓugen, xedmeɣ i Tizi Wezzu, ɛaceɣ i Tizi Raced, yemma lǧemɛa n Sariǧ, baba yesɛa sebɛa warrac, sebɛa teḥdayin, kul yiwen anda d-yezweǧ, yessetma kul yiwet anda tezweǧ, jeddi diɣ yuɣ tlata tlawin, kul yiwet, lmuḥuc, diɣ lmuḥuc, kul yiwet anda i tesɛa dderya, ẓer di Ṭamba, di Bgayet, i la cité Ḥeddad nesɛa la famille, anda i Tubiret, i Tubiret, seg Waḍiyen, neččur, At Ɛebdelmumen, ulac anda ur sɛiɣ ara la famille. Voilà. Ḥmed Aberkan. Di Micli. Di Tferḍun. Anwa sɛad di Tferḍun? Kamal Amẓar. Kamal Amẓar d la famille. Ih. Winna d ameɣnas. Ad t-yerḥem Ṛebbi, acu ara xedmeɣ. Yeɛfu Ṛebbi. Alors, susem kan, susem kan. Asmi lliɣ i lḥebs nekkini, wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, akk d ayetma akk. Tellement, tellement, c'est-à-dire, tessneḍ flan, acu yak flan? Yettili la famille. Mmi-s n weltma-s n yemma, d mmi-s n gma-s n ɛemti, d mmi-s n ɛemti-s n baba, d mmi-s, yaw, dɣa dayen. Nuɣal akk d leḥbab, nuɣal akk d la famille. Yiwen leqder ay yeck-it. Fabriqué mobile-agi k-iqqar berka ckama. Nekkni ur nettcekkim akk, ad nehder la réalité. Mačči d aɛerbub imi ttcekkimeɣ. Dagi yezmer ad d-ini. Qiɛ dagi d imeɣnasen akk. D inabaḍen, nettnabaḍ ɣef tmurt. Regarde Ahmed, juste en bas. Ulac, ulac-itt lɛeb. Wala ulac-itt la personne-agi, wamag, mais mačči d ayen, ma d argaz i yella wagi. Ma tesɛa-d yemma-s, tesɛa-d yemma-s arkaḥ, mačči i tzuliɣt i t-id-ufan, mačči deg ubɛaḍ izigu i t-id-ufan, neɣ daxel ukarṭun, neɣ daxel sac poubelle, ad d-yessiwel, sina tay, ma yusa ad d-yini, ad t-id-yini, ḥareq ddin Ṛebbi deg yemma-k, ṣṣal ṛṛas, c'est pas la peine ma ad ruḥeɣ ad k-ttblokiɣ nekkini, ur k-ttblokiɣ ara, ad ɛeddin imawlan-ik. Dagi kan. Wala a sidi, comment ad t-id-afeɣ a Nadia Kabyle, wallah. Karim Meuble, Karim Meuble i yisem-is. Acu ad d-afeɣ ddin Ṛebbi, Karim Meuble. Iban daxel baba d-xzanin i t-id-ufan. Puisque c'est un meuble, deg ubɛaḍ, teqqar-it yemma-s deg ubɛaḍ, deg placard neɣ acu, après ufan-t-id iǧadarmiyen, tura ireggem lɣaci. C'est un meuble wagi. Ulac lɛar, ulac-it Karim Meuble. Ah, anef-as tura, ad d-iɛawed, ad d-iɛawed, ad d-yini. Anda ad d-ittɛawad wayen nniḍen. Ẓer wagi k-iqqar-aten yenna-yak-d après Smurda yehdur. Ass-nni yiwen qader iman-ik, ad k-t-id-iɛawed. Lura surla-yagi-nni neɣ akka wagi-nni. Kixeddmen zdat yessetma-s. Leqbayel-agi tura, tura txedmeḍ en direct, lukan d aɛrab i d-ixedmen en direct, lukan tura s taɛrabt ad d-hedreɣ, ad tafeḍ, ad tafeḍ teẓriḍ ad ttdifilin. Bon, maɛlic, yallah, nehḍru belɛerbiya, yallah. Merḥba, amek i qqaren s taɛrabt, merḥba yes-wen tura, ddin Ṛebbi, yettuɣ akk. Wala, a Dda Ḥmed, ma zemreɣ ad hedreɣ s taɛrabt akken s-yenna Ferḥat, ini-as ur yettaḍsa ara uɛerbub fell-i. Et justement, ad neɣleḍ, ad ḍsen fell-aneɣ. Ad ḍsen iɛerbuben fell-aneɣ tura. Ma tebɣam ad nehder s taɛrabt, ad nehder s taɛrabt. Ad ḍsen iɛerbuben fell-aneɣ. Ur ttaḍsan ara a Dda Ḥmed, ur heddreɣ ara s taɛrabt. Qqim kan ihi, puisque aql-ak dagi, qqim yid-neɣ. Acḥal d abrid ay sliɣ ur tesɛiḍ acu teswiḍ deg izmaren i d-tefkiḍ. Ula d akurfur terwiḍ, ula d akurfur terwiḍ. Amek ara k-id-smeɣreɣ? Cfiɣ yiwwas di ccetwa, neqqim nezzi-d i lkanun, nettawi-d timucuha, akken laẓ ur d-ntettu. Cfiɣ yiwwas. Dɣa tusut-agi, dɣa acu? Cfiɣ yiwwas di ccetwa, neqqim nezzi-d i lkanun, nettawi-d timucuha, laẓ medden ad t-ttun, nessager tilɣa lqaɛa, nessager tilɣa lqaɛa, uḍan ugin ad kfun, uḍan ugin ad kfun.